Walaɣ ara yakk lweqt amek i iɛedda, dayen. Dayen. Ayɣer akka tettnaɣeḍ kemm akked Amin? Ig Ṛebbi d lxir daɣen. Mmi-m-agi ur yettsetḥi, ur yettneḥcam. Teẓriḍ acu i d-yenna? Efk-iyi-d nnimeru n lavukat-nni. Wali tura ma yeḥṛec ara bu tezrurin. Tferḥeḍ? Ihi ruḥ ad s-tt-id-txeḍbeḍ. A yelli, ala tabugaṭut i ixuṣṣen ad tt-id-rnuɣ i uqerruy-iw. Awal sin ay d-tjebbed dagi lqanun. Berka tasedda-nni tawḥiḍt yuɣ wahab-nwen. U yerna tiḥdayin tura, neṭqet kan, ak-init ad bruɣ. Ayi, ɛni fell-i la d-thedreḍ waqila? Ah, ttuɣ-kem akk belli tebriḍ akken ad d-mɛaneɣ fell-im. Ruḥ, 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 err aman ad ḥmun, ad nesseww imensi, ruḥ. Lqum tura. D ddunit. Mi tura ḥusseɣ-d iman-iw d bnadem. Acu yellan d lɛec, acu da d bloka. Sɛuɣ tura dagi. Ah, wah. A Sisi! A Silya! Tenɣiḍ-iyi s usiwel. I leɛnaya-m, atan teḥbes, beddel-itt kan, muqel-itt kan, atan tebluka. Ah. Muqel, i k-d-mleɣ kan yiwet tikkelt, ah. Ah oui, ah. Teɛyiḍ deg-i, ah. Périmiɣ tura. Mi telliḍ mecṭuḥeɣ, ha? Ttawiɣ-am-d les bonbons, ha? Ha? Refdeɣ-kem. Tura dayen. Akka. Ala a baba, ẓidayen. Axaṭer imagine ur ttiliɣ ara deg uxxam, amek ara txedmeḍ yis, ur tleɛbeḍ ara. Mel-iyi-d ihi amek. Acu, s leɛqel. Ur ttazzal ara. Ad tkecmeḍ ar wa, menu. Wagi. S ttawil. Ata. Mi tkecmeḍ ɣur-s, ad textareḍ. D wa. Rǧu. Err-iyi tagi, la moto-agi. Err-iyi-d tagi teɛjeb-iyi. Ru. Tleɛbeḍ ljeu. Ah, ack-itt. Ah. Ata, tkeyyes. Ad t-id-tḍewreḍ akkagi, ad tleɛbeḍ. Voilà, ǧǧet kan akka. Aya, ruḥ, ruḥ tura, ruḥ, ruḥ. Oh là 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 là. Aḥlil a Ṛebbi, d asuṭi. Tufeg.